uiththé Hódijar. Fárottú duñri lami aigiyé dé haçé Hódijar góror mazé. Yá Hozorot Aisha rodiyallahu anha tañí bair óiye, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hóborostánottú neelir. Tóile hoódde, "Ya Rosulallah, eçé hóborostánor mazé ailé ki forítam?" Nobiye eén nohó dé ki maiyafuain hóborostánor mazé aái nofaré, eén nohó. Tó ki hoiyé? Hoódde eçé ailé, "Assalamu alaikum ahlad diyari qawmin mu'minin," eén hoi dua uwá cíkai diyé. Wa haza yadullu ala anna maiyafuainde hóborostánor mazé ziyarot gorí faré, illa zodi honó fitna gorédde óile, bilak gorédde óile, maiyafuainde hóborostánor mazé zon mana de fitnalla dé bilakolla. Honó maiyafuaye hóborostánor mazé zai nofaré dé fil asas yíanolla noó. Fil asas maiyafuaye zai faré, zendilla niki morotfua zai faré. Maiyafuaye ziyarot gorí faré, zendilla niki morotfuaye ziyarot gorí faré. Illa fitnalla bóliyaré maiyafuaindór dil norom, maiyafuainde óite faré cói nofaribóu, maiyafuainde óite faré bilak goríbou, yíanolla bóli mana. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde dua cíkai di baade, "Ya Aishu," keén ador gorí hoódde, "Ya Aishu." Walidhalik, añárar góre góre bouwor nam loiyaré yudalla, "Ya Aishu," hiya ismuha Aisha. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, aziya rait bicí boro rait. Allah tabaraka wa taalaye rahámotor nozor diyaré zobinor manúic ólor ikká saá. Endilla raitot Allah tabaraka wa taalaye guná ól maf gorér, illa dui kisímma manúic. Ek kisím manúic kufuri, ciriki, ítara ek kisím manúic. Ar ek kisím manúic dil hóraf, hasorot asé, adawot asé, matbul nái, dilor mazé horóli hosara, musolman báiyaindór uore. Tóile ó báiyain ól, e raitolla ki ebadot goittám, ki fatiya goittám? Ek lombor boro ham óiye dé honnán, rait ibár age diloré dúi felon, sáf gorí. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم.